Shalom dan selamat tengah hari semua. Belum terlambat kita mengucapkan kongsi pacai kepada semua keluarga Allah yang berbangsa Cina. Kita bersyukur atas pemeliharaan Tuhan sepanjang minggu ini. Dan hari ini sekali lagi kita dapat beribadah bersama-sama di tempat ini maupun yang dalam talian. Untuk memulakan ibadah kita, jemaat dijemput semua berdiri. Tuhan berserta kamu. Saya gembira apabila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian semua. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pujian Gloria semua. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umat-Nya di bumi. Tuhan Allah, Raja di syurga, Allah dan Bapa yang maha kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepadamu, kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah, yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Tuhan sejala yang kudus, Engkau sejala Tuhan, Engkau sejala yang maha tinggi, Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Haleluya, mari kita beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Sama-sama kita tepuk tangan untuk Tuhan kita, karena Dia merupakan Allah Immanuel. Di setiap musim
Engkau merupakan kekuatan hidup kami ya Tuhan. Hari ini kami berdiri di tempat ini sekali lagi ya Tuhan. Kami ingin datang menyembah-Mu ya Tuhan. Karena Engkau Allah yang layak disembah. Engkau Allah yang layak dipuji tempat ini ya Tuhan. Haleluya Yesus. Terimalah penyembahan kami Yesus.
pujian kami ya Tuhan. Hanya Engkau Allah yang layak sembah, Engkau Allah yang layak dipuji ya Tuhan. Kami serahkan ya Tuhan semuanya ini ke dalam tangan-Mu ya Tuhan Yesus sekali lagi. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Semuanya berserah dalam tangan-Mu, dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Yang percaya bersama-sama kita katakan, amin. Doa hari ini semua, Bapa Surgawi, anak-Mu yang penuh rahmat dinyatakan supaya membinasakan perbuatan-perbuatan iblis dan menjadikan kami anak-anak Allah dan waris hidup kekal. Perkenakan kami yang memiliki pengharapan ini agar memurnikan diri kami sebagaimana Dia adalah murni, supaya apabila Dia menyatakan dirinya dalam kuasa dan kemuliaan besar, kami menjadi mirip seperti Dia di dalam kerajaannya yang kekal dan mulia, di dalam hidup dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah, sekarang ini dan selama-lamanya. Amin. Jemaat dijamput duduk untuk mendengar pembacaan pertama. Pembacaan pertama diambil dari Yosua pasal 9 ayat 16 hingga 21. Yosua pasal 9 ayat 16 hingga 21. Tetapi setelah lewat 3 hari sesudah orang Israel mengikut perjanjian dengan orang-orang itu, terdengarlah oleh mereka bahwa orang-orang itu tinggal dengan mereka, bahkan diam di tengah-tengah mereka. Sebab orang Israel berangkat pergi, dan pada hari ketiga sampai ke kota-kota orang-orang itu. Adapun kota-kota itu ialah Gibeon, Kefira, Berot, dan Kiryat Yarim. Orang Israel tidak menewaskan sebab para pemimpin umat telah bersumpah kepada mereka demi Tuhan Allah Israel. Lalu bersungut-sungutlah segenap umat kepada para pemimpin. Berkatalah pemimpin-pemimpin itu kepada seluruh umat, kami telah bersumpah kepada mereka demi Tuhan Allah Israel. Sebab itu kita tidak dapat mengusik mereka. Beginilah akan kita perlakukan mereka, membiarkan mereka hidup, supaya kita jangan tertimpa murka karena sumpah yang telah kita ikrarkan itu kepada mereka. Lagi kata para pemimpin kepada mereka, biarlah mereka hidup, maka mereka pun dijadikan tukang belah kayu dan tukang timba air untuk segenap umat seperti yang ditetapkan oleh para pemimpin mengenai mereka. Inilah firman Tuhan. Jemaat dijamput berdiri untuk menyambut pembacaan Injil. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Matius 5 ayat 33 hingga 37. Semua kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Matius 5 ayat 33 hingga 37. Kamu telah mendengar pula yang difirmankan kepada nenek moyang kita, jangan bersumpah palsu, melainkan peganglah sumpahmu di depan Tuhan. Tetapi aku berkata kepadamu, janganlah sekali-kali bersumpah baik demi langit, karena langit adalah tahta Allah, maupun demi bumi, karena bumi adalah tumpuan kakinya, ataupun
demi Yerusalem, karena Yerusalem adalah kota raja besar. Janganlah juga engkau bersumpah demi kepalamu, karena engkau tidak berkuasa memutihkan atau menghitamkan sehelai rambut pun. Jika ya, hendaklah kamu katakan ya. Jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak. Apa yang lebih daripada itu berasal dari si iblis. Inilah Injil Kristus. Terpujilah Tuhan Yesus. Bapa kami di syurga, kami ucap syukur atas firman-Mu. Kami berdoa supaya Roh Kudus-Mu akan terus memimpin, mengajar, dan membuat kami supaya kami dapat memahami segala firman-Mu, kata-kata daripada Tuhan sendiri, yang dapat mengajar kami Tuhan. Biarlah hati ini disediakan seperti sebuah tanah yang subur untuk menerima setiap firman-Mu, yang seperti benih, yang akan membuat kami menghasilkan 160 dan 30 kali kandangnya. Kami serahkan semua ini ke dalam tangan Tuhan. Biar Roh Kudus-Mu terus mengalir dan memenuhi kami, memimpin kami Tuhan. Dalam Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Silakan duduk. Saya percaya dalam kehidupan kita, tiap-tiap hari kita akan buat kesilapan. Kan? Ya? Tak ada orang boleh katakan kepada kamu, aku tidak pernah buat kesilapan. Tak mungkin tu. Pasti ada. Okay? Sebab kadang-kadang saya rasa yang buat kesilapan tu macam karunia apa. Kita buat silap tu macam makan nasi tu. Ya, sudah biasa buat kesilapan. Dulu saya ingat waktu pelajar di sekolah menengah, kalau matematik modern okey. Aku tak ada masalah tu kalau matematik modern. Tapi sampai tingkatan 4, saya mulai pelajar matematik tambahan. Aku langsung buat banyak kesilapan. Aku sangka aku hebat. So memang tu kalau matematik modern, aku ingat dulu kita panggil SRP ya. Sekarang mungkin PMR, PD3 pun tak ada sudah dimansuhkan sudah. Dulu waktu kami ada SRP, lepas peperiksaan SRP, kita boleh buat peperiksaan sendiri. Kita memeriksa, tengok bapa yang silap, bapa yang salah. Tahap matematik modern saya begitu. Tapi matematik tambahan itu lain pula. Banyak kesilapan. Sebab bagi saya, aku sangka dapat jawapan cukup. Tapi banyak langkah-langkah yang saya silap. Saya ingat cikgu saya waktu itu sentiasa dia marah kami itu. Cuai dia. Kalau kita buat silap lagi, dia bukan cuai saja, dia pukul sudah, ketok tu. Dulu boleh lah, sekarang tak boleh sudah. Ya. Dia ketok, cuai, sampai kami lulus. Sampai kami tahu di mana jangan mengulangi kesilapan yang sama. Cikgu saya tu dah ada masalah kalau kami buat silap, dia okey. Sebab perlu pelajar kan. Tapi buat kesilapan yang sama, dia tu memang kecewa lah. Dia keram, dia kecewa, dia marah, kadang-kadang dia kutuk tu. Bagus kau jual Coca-Cola di bus stop, dia bilang. Sampai ya kami ini macam tak ada harapan sudah. Dia marah sebab kami tidak belajar dan matang dan tidak mengulangi kesilapan yang sama. Nah, hari ini kalau kami banyak buat kesilapan yang sama, mengulangi kesilapan yang sama, kami akan hilang satu pengetahuan ataupun untuk hidup dalam kehendak Tuhan. Nah, tajuk ni kalau boleh anda tukar sikit ya. Mintalah kehendak Allah dan bertindak. Kami tidak dapat bertindak mengikut kehendak Allah sebab kesilapan itu. Kesilapan demi kesilapan yang buat kami sesat daripada jalannya yang Tuhan telah tentukan kepada kita. Bukan? Kalau kita imbas kembali saja, kita oh ya, mana kesilapan saya? Kami buat kesilapan keputusan untuk membuat bisnes, kesilapan memilih kerja, kesilapan untuk memilih pasangan, kesilapan sebab kawan-kawan bilang itu bagus, saya ikut siap. Nah, Yosua pasal 9.
adalah satu cerita yang agak sama. Lepas kemenangan di Jericho, mereka menghadapi kegagalan kan? Minggu lalu kami sudah bincang kan? Kita sudah bincang tu. Sebab mereka buat dosa. Sebab kala-kala satu orang akan, ya. Lepas tu mereka bertobat, ya Tuhan membantu mereka, mereka menang lagi di Ai. Lepas itu di fasa yang ke-9 mereka kembali lagi. Saya kurang pasti, adakah sebab Yosua itu sudah menang kan? Kami menang sampai parti kah? Adapun tenggelam dalam kemenangan itu sampai dia lupa harusnya berjaga-jaga. Itulah pelaku di fasa ke-9, sekumpulan orang Hevi yang tinggal di Gibeon. Orang-orang Gibeon ini keturunan Hevi yang mereka ini bukannya pandai yang kecil. Mereka ni orang-orang kuat juga. Tapi sebab apa yang mereka dengar, apa yang Tuhan telah lakukan melalui Yosua ke atas Jericho dengan Ai, mereka, bagus, jangan main-main. Mari kita buat taktik. Kita cuba adakan satu tipu hela. Pura-pura ke sana bawa roti yang sudah rosak, kedebat anggur yang sudah robek, yang sandar, sama baju yang buruk. Mereka pura-pura bilang, kami datang dari jauh. Mari kita buat ke sana supaya dapat menandatangi satu perjanjian damai. Bagus-bagus. Kalau boleh, mereka tidak, sebab perjanjian damai ini, mereka tidak akan memusnahkan kami. Itu taktik mereka. Tapi yang malangnya, waktu mereka sampai perjumpaan dengan Yosua dan juga pemimpin yang lain tidak pergi memeriksa. Sebab mereka, kasihan betul, roti pun rosak, baju pun buruk, sandal pun buruk, kedepan anggur ini pun robek. Ya, okeylah. Kita tanda-tanda perjanjian ini. Pertama, yang silap adalah mereka tidak harusnya. Sebab Tuhan menyuruh mereka, memerintah harus memusnahkan semua penduduk di tanah perjanjian itu, Kanaan itu. Kedua inilah di ayat 14. Pasal 9 ayat 14. Lalu orang-orang Israel mengambil bekal orang-orang itu tetapi tidak meminta keputusan Tuhan. Saya ulangi. Tetapi tidak meminta keputusan Tuhan. Itu yang silap. Kesilapan yang sangat besar. Sebab mereka tidak meminta keputusan Tuhan. Bukannya sebab kita tidak ada belas kasihan. Ya, kalau orang datang begitu kasihan betul, okey. Tapi kesilapannya adalah mereka tidak meminta keputusan Tuhan. Berapa kali dalam kehidupan kita tidak meminta keputusan Tuhan? Yang membuat kita sebuah keputusan yang silap yang demikian, membuat kita menyesal. Membuat kita terpaksa tinggal dalam kesilapan itu untuk seumur hidup. Kan? Salah beli kereta, salah beli rumah. Kalau orang salah beli rumah, apa boleh buat? Kau terpaksa tinggal dalam rumah itu untuk seumur hidup. Kecuali kau boleh tukar rumah lain lah. Okay? Jadi, kalau kita belajar daripada fasa 9 ini, bagaimana kita boleh tinggalkan ataupun mengelakkan kesilapan itu supaya kita dapat jelas atas kehendak Allah dan bertindak mengikut kehendak Allah dan kita akan diberkati. Amin. Ya. Jadi kita akan lihat di sini dua perkara yang saya akan kongsikan. Pertama adalah mengakui kesalahan kita ataupun kesilapan kita. Di ayat 14, lalu orang-orang Israel mengambil bekal orang-orang itu tetapi tidak meminta keputusan Allah. 15, maka Yosua mengadakan persahabatan dengan mereka dan ikat janjian dengan mereka bahwa ia akan membiarkan mereka hidup dan para pemimpin umat itu bersumpah kepada mereka. Nah, mungkin di sini kamu bilang, ini kan kita penduduk, kita orang yang dihantar oleh Allah semesta alam. Kita boleh tukar, kita boleh menghancurkan, kita boleh lupakan perjanjian itu.
Kan boleh. Sebab Allah. Tapi Yosua mereka tidak. Sebab sumpah yang mereka telah buat, perjanjian yang mereka telah buat, mereka tidak boleh mengingkari itu. Ingat, jangan sebab kita buat silap lagi untuk tutup kesilapan ini. Biasa kan? Kita buat satu kesilapan, lepas itu ayo kita pikirkan ke satu cara supaya boleh menutup, menyelesaikan kesilapan itu, tapi kita buat silap lagi. Itu kehidupan kita. Sentiasanya lah. Silap sampai hadirnya kita pun tidak boleh patah balik sudah. Kita terlalu banyak buat kesilapan. Jadi ini kita harus mengakui. Kalau kita buat silap, mengakui siap. Inggris bilang own it up. Memiliki kesilapan. Jangan kita salahkan orang lain. Macam kalau kita pandu kereta kan. Dan kalau di KK lah. Kalau ada kereta yang baru, ada jalan raya yang telah baru dia siap. Ada jalan-jalan yang baru. Kau tidak tahu yang mana bila mau belok, bila ada traffic light, adapun bila ada U-turn tu kan. Kalau biasa kita buat silap, apa yang kita buat? Kita salahkan orang kan. Kita lewat, traffic light itu dah nampak. Apa ni kerajaan tu buat traffic light itu begitu. Traffic light memang begitu. Mana ada yang lain-lain. Memang merah, kuning dan hijau. Itu saja. Ketinggiannya sama tu. Kami yang buat, tapi kita salahkan orang lain. Okay? Nanti kalau U-turn tu, biasanya kalau U-turn tu di sana kita tahu. Sebab kalau kau mau U-turn, jangan kau jalan di lolong ini. Sampai waktu U-turn kau terpaksa. Kau paksakan diri untuk pergi sana, tapi ada kereta di sana, kita tak boleh lewat, kita salahkan kereta itu. Apa ni, macam mana dia pandu kereta itu. Kita jarang mengakui kesilapan kita. Di rumah sama juga. Kalau saya buat silap, kita salahkan siapa? Abang. Kita salahkan kakak. Kalau satu orang di rumah, salahkan siapa? Salahkan bapa. Salahkan mama. Kalau anjing, salahkan anjing. Kalau ada kucing, salahkan kucing. Kita jarang untuk mengakui kesilapan kita. Apa yang diajar oleh Alkitab sentiasa mengakui kesilapan kita itu adalah sesuatu yang baik kita lakukan. Apalagi kalau kita akui kesilapan itu buat pertama kalinya. Jangan tundakan. Nanti dulu. Aku pasti nanti 5 hari dulu. Isnin buat silap, Sabtu baru kasih tahu. Terlambat sudah. Kita harus bagi tahu seawal yang mungkin. Itulah di Yosua pasal 9 ayat 18. Di sini mengatakan, lalu bersunggut-sunggutlah segenap umat kepada para pemimpin. Apa kau buat perjanjian itu sama mereka ni? Berkatalah pemimpin-pemimpin itu kepada seluruh umat, kami telah bersumpah kepada mereka demi Tuhan Allah Israel. Oleh sebab itu, kita tidak dapat mengusik mereka. Ya, mengakui mereka buat silap. Ya. Jadi di Amsal pasal 28 ayat 13, siapa menyembunyikan pelanggarannya tidak akan beruntung, tetapi siapa yang mengakuinya dan meninggalkannya akan disayangi. Mazmur pasal 32 ayat 5, dosaku ku beritahukan kepadamu dan kesalahanku tidaklah ku sembunyikan. Aku berkata, aku akan mengaku kepada Tuhan pelanggaran-pelanggaranku dan engkau mengampuni kesalahan kerana dosaku. Amin. Saya mendorong kita semua, jangan kita takut seperti kita jumpa pengetua ataupun guru disiplin. Kita buat silap di gereja, di sekolah, itu yang kita ajar, sembunyikan. Jangan kasih tahu. Kau tidak kasih tahu, saya tidak kasih tahu. Tidak ada orang tahu tu. Kau sembunyikan saja. Ataupun kita terpengaruh, jangan kasih tahu. Nanti kau kasih tahu tu orang tenda kamu tu. Itulah waktu kami buat silap, kita cuba larikan diri ataupun sembunyikan diri saja. Macam keberakanan ini, kita memang harus belajar disiplin tu. So sekarang kalau kamu kena positif kan, COVID-19 ataupun Omicron kah, Delta, Clone kah, apa sajalah, tidak lagi seperti dulu, mesti ke pusat screening center tu.
Kau ke pusat, tetap kau akan pakai gelang tu. Kau positifkan, negatifkan, kau tidak ada apa-apa, kau pakai gelang tu. Seperti anakku lah, dia pakai gelang tu. Tapi ada yang sekarang dia positif tu, dia di mana? Dia macam sakit, ayo pergi klinik. Dia tes di klinik positif, ya jangan kasih tahu. Jangan saya kasih tahu bosku. Jangan aku bagi tahu kepada siapa, sebab aku sudah beli tiket mau terbang tu. Baru tadi pagi ada satu ibu, Kenan, berdoalah. Sebab pesawat kapal terbang yang dia akan naik tu kan, ada 3 positif tu. Mereka tidak bagi tahu. Akhir tu mereka disiasat, mereka sudah tahu mereka positif, tapi dia mau bagi tahu. Sebab takut hilang flight itu, takut tidak dapat kembali ke kampung kah apa dan sebagainya. Hari ini kita harus mengakui. Kalau kita tidak mengakui dengan secepatnya mungkin, bukan sejak kita yang akan menerima padangnya, tapi orang-orang lain yang juga akan menerima padangnya. Ya, saya bersyukur Yosua mereka tidak bilang okey, ya. Kenapa? Sekarang kamu bilang begitu, ayo kita bertindak, kita bunuh siapa orang-orang heavy ini, sebab mereka tipu kami. Tapi Yosua dia tahu, dia buat silap dan dia tahu apa yang telah dia buat. Dia telah bersumpah kepada Tuhan. Raja Saul yang cuba buat di 1 Samuel pasal 21. Dia membunuh orang-orang Gibeon, orang-orang heavy itu. Tapi akhirnya dia yang kena kutuk. Tempat itu dilanda malapetaka. Sebab janji yang dibuat oleh Yosua. Bayangkan. Terpaksa. Kita buat silap, kita terpaksa memiliki dan juga mengakui bahawa kesilapan itu, dan English bilang live with it. Kita harus tinggal dengan kesilapan itu. Gibeon naik, orang-orang Gibeon, mereka seumur hidup selama-lamanya, mereka tinggal di antara orang Israel. Jadi hari ini saudara-saudari, waktu kita buat kesilapan, kita belajarlah ya untuk mengakui ya dan bawa kita buat silap. Nah, kenapa itu penting? Kedua, jadikan ia berfungsi kepada anda. Sebab hanya orang yang tahu dan mengakui dia buat silap, barulah seperti gambar ini, akhirnya dia dapat memaku paku itu dengan betul. Kan? Orang yang tergir, dia tidak mengakui dia buat silap tu, dia ikut sejak caranya. Akhir tu masih dia salah. Masih dia salah. Saya pernah temui itu, ada seorang kawan. Dia tahu tu. Pertama kali dia salah masuk, silap. Oh, salah jalan. Tapi lepas beberapa hari dia masuk jalan, dia silap lagi. Kenapa kau masuk sini lagi? Sudah tahu dia itu salah jalannya. Oh ya, lupa. Cakap sudah, nanti ketiga dia masuk lagi. Wih, tapi kenapa ni? Kutukan ke apa ni? Dah boleh lepas, mau berdoa sudah, mau lepaskan ini. Setiap kali. Nak tahu kenapa? Akhirnya, perlu saya tahu bahawa dia tergir. Dia tidak mau mengakui bahawa dia buat silap. Orang yang mengakui dia buat silap, Tuhan akan gunakan pengakuan itu, yang di mana kesilapan itu menjadi pekat kepada orang itu. Kita buat silap, kita menjadi lebih pandai. Bukan? Itulah buat matematik tu. Cikgu saya ajar, terpaksa kau buat soalan. Wah, buat soalan. Makin banyak kesilapan saya buat, cikgu akan bagi tahu saya. Ya, lain kali kau jangan buat ini. Memang dia malah dulu. Cuai, dia malah dulu. Lepas tu saya tahu sudah. Sampainya peperiksaan, saya masih ingat tu. Kali pertama saya ambil, maka saya 18 100 markah penuh. Saya dapat 18 ya. Di sebelah saya itu 14. Sampai SPM, saya pas. Bukan pas saja, markah tinggi juga. Sebab banyak kesilapan saya belajar. Itu yang akan membuat saya tahu. Lain kali waktu saya jumpa soalan yang sama, saya tidak akan mengulangi kesilapan yang sama. Ia akan membuat soalan matang dan dia akan membuat soalan itu lebih diberkati. Amin. Ya.
Jadi itulah di Yosua pasal 9. Beginilah akan kita melakukan kepada mereka, membiarkan mereka hidup supaya kita jangan tertimpa muka kerana sumpah yang telah kita ikrarkan itu kepada mereka. Lagi kata para pemimpin kepada mereka, biarlah orang hidup, biarlah mereka hidup. Maka mereka pun dijadikan tukang belah kayu dan tukang timpa air untuk segenap umat, seperti yang ditetapkan oleh para pemimpin mengenai mereka. Lalu Yosua memanggil mereka dan berkata kepada mereka demikian, mengapa kamu menipu kami dengan berkata, kami ini tinggal jauh daripada kamu, padahal kamu diam di tengah-tengah kami. Oleh sebab itu, terkutuklah kamu dan tak akan putus-putusnya kamu akan menjadi hamba, tukang belah kayu dan tukang timbang air untuk mana? Rumah Allahku. Orang-orang heavy yang ditinggal di Gibeon, mereka ini bukan orang yang percaya. Kesilapan ini yang dimana Tuhan jadikan dan membuat orang-orang heavy melayani di mana? Rumah Tuhan. Saya boleh bayangkan orang yang melayani di rumah Tuhan itu tak lama itu mereka percaya kepada Allah, menjadi orang-orang yang percaya. Yang mulanya satu kesilapan, akhirnya Tuhan menjadikan itu satu pekat penginjilan. Mereka ini menjadi tukang belah kayu dan tukang timbaya untuk rumah Tuhan, untuk seumur hidup. Bayangkan. Tapi prosesnya bermula daripada waktu mereka mengakui, ya kami buat silap. Akhirnya Tuhan jadikan ini peluang. Sebab lepas ini di fasa 10, kamu kalau boleh baca sendiri, di fasa 10, waktu Gibeon diserang oleh 5 raja yang lain. Mereka bergabung untuk menyerang Gibeon. Orang-orang Gibeon minta tolong daripada Yosua. Sebab perjanjian itu, Yosua guna kesempatan itu mengalahkan 5 raja itu. Ya, tapi ialah kesilapan itu waktu mereka mengakui, kesilapan itu menjadi satu pekat kepada orang Israel. Nah, jangan sampai sini, wah, Canon bagus juga ya. Jadi saya buat silap sajalah. Saya buat silap, saya mengakui Tuhan memberkati. Bukan begitu tuh. Kalau kita boleh elakkan buat kesilapan, jangan. Jangan buat kesilapan. Ini hanya mengajar kita, kalau kita buat kesilapan, apa alasannya lah? Kita sengajakah, tidak sengajakah, kita harus mengakui. Dan Tuhan akan gunakan itu seperti di Roma pasal 8. Semuanya adalah untuk kebaikan bagi orang yang mengasihi dia. Ya. Jadi kita melihat apa yang terjadi kepada orang Israel, akhirnya itu menjadi satu pengajaran yang sangat penting kepada mereka. Saya percaya lepas ini mereka bukan akan buat perjanjian sewenang-wenangnya. Mereka pun tidak akan buat perjanjian dengan sesiapapun. Belajar. Macam di restoran kan, pernahkah kamu di restoran ada gambarnya macam apa? Mie udang. Tapi gambarnya dia ada simpan 5 udang tiger prawn. Udang harimau kah? Ya, udang. Kau nampak kan, wah. Ada 5 tu di sana. Banyak isi-isinya tu. Wah, 11,5 saja. Wah, murah ya. Sekali kau berduduk, kau order datang, kau gagal mencari mana udangnya apa? Kau korek-korek, mana udangnya? Bilang ada 5. Oh, ada sekarang kau perhati-hati ya, kalau kau pergi restoran, ada tu. Ada yang satu tu di mana, di dalam gambar-gambar dengan di sudut ataupun di menunya. Di sana ada di sudut di bawah tu, ini hanya untuk illustration. Just for photo illustration. Maksudnya ada satu ilustrasi gambar. Dia hanya untuk kecantikan saja. Dia maksudnya bukan benar. Tapi waktu kalau kita gagal lihat tu, kita sangka memang begitu. Hati-hati. Saya pernah ke restoran yang begitu. Order tu, nak serupa dengan gambar tu. Apa yang saya buat? Saya tidak akan kembali ke restoran itu lagi. Confirm tu, aku tidak akan kembali ke restoran itu. Tak mungkin lepas tu, dah apa, saya balik lagi. Masih ada udang, dah apalah.
Tidak. Aku tidak akan mengulangi kesilapan itu. Ya. Jadi dalam kehidupan kita, biar itu menjadi satu pengajaran yang penting. Ya. Waktu pelayanan saya sama juga. Dulu sentiasa buat acara di luar. Di gereja di Tawau lah. Kami buat acara-acara di luar. Tiap-tiap kali kalau hujan kami berdoa. Waktu kami berdoa, hujan berhenti. Kali pertama, jadi. Kali kedua, okey. Kali ketiga, hujan. Saya sangka Tuhan akan buat yang sama. Mereka bilang, Pastor, ayo kita kumpul sudah, hujan. Tak apa. Tuhan telah buat kali pertama, kali kedua, kali ketiga Tuhan akan buat lagi. Kan Tuhan adalah sama seperti kemarin, hari ini dan keesokannya. Tapi kali itu makin saya berdoa, makin kuat hujannya. Sampai mau panjir dah. Makanan-makanan, ayam goreng semua tu yang sudah siap, kami simpan di bawah meja, tepat panjir, basah. Sampai akhirnya aku bilang, okeylah ambillah, kumpulah makanan tu. Terlambat sudah. Habis. Rosak semua makanan tu. Tinggal kuih bulan saja. Sebab kuih bulan tu dalam kotak, dalam bilik. Jadi malam tu sebenarnya boleh makan besar tu, tapi hanya makan kuih bulan. Okey jugalah. Malam tu banyak orang terima Yesus juga. Semua pun happy juga. Tapi itu kesilapan yang sangat pahit bagi saya. Keesokan tu dipanggil oleh Reverend masuk tu. Sudah tegur mungkin hampir 2 jam. Kenapa kau tidak dengar pemimpin kamu tu? Kenapa kau tidak kumpul makanan? Aku sangka Tuhan akan buat yang sama. Ya, siapa kau? So, aku belajar. Lain kali bukan setiap kali tu. Aku tidak boleh angkat bilang, kali pertama, kali kedua boleh tu. Jadi juga. Nah, setiap kali saya harus tanya Tuhan. Setiap kali saya harus meminta keputusan dari Tuhan. Saya harap kita semua akan belajar. Sebab ini akan membantu kita. Supaya kita itu pun kalau bilang, kalau Kenan begitu mau berdoakah setiap kali sebelum saya keluar rumah? Ya, kalau mau boleh. Tak rugi juga. Kalau kamu bilang, saya mau berdoa hari ini mau makan kah? Kalau kamu perlu, ya doa. Adapun kamu minta Tuhan, apakah warna baju yang saya harus pakai hari ini? Kalau kamu perlu, doa. Tapi saya percaya Tuhan kasih kita satu pengetahuan ataupun kebijaksanaan yang umum untuk kita ambil keputusan yang secara umum. Tapi kalau kita mau minta Tuhan dengan cara begitu, buatlah. Saya dengar ada satu misionaris datang dari Amerika ke Afrika. Dia tiap-tiap hari di dalam biliknya, dia bangun, dia minta kehendak Tuhan dulu. Tuhan, apa yang engkau mau saya lakukan hari ini? Ini kesaksiannya. Dia bilang sebelum Tuhan menjawab dia tidak akan keluar daripada bilik. Dia pernah katakan bilang ada beberapa hari itu, kadang-kadang Tuhan tidak menjawab, dia tinggal di dalam bilik. Dia tidak akan keluar daripada bilik itu. Selagi dia tengah apakah kehendak Allah di dalam hidupnya. Keadaan kita hari ini tidak boleh kan? Tuhan, apa yang engkau mau saya lakukan hari ini? Dah sampai 1 minit kita bangun sudah. Kita keluar sudah. Pedulilah ya. Saya buat sejak. Saya buat dulu. Nanti pas silap minta maaf. Saya harap kita akan belajar daripada sini bahwa kalau kita biasakan diri untuk meminta kehendak Allah, kita akan sentiasa dalam kehendak Allah dan bertindak mengikut apa yang Dia mau. Satu caranya baca Alkitab. Makin banyak kita membaca Alkitab, makin banyak kita biarkan firman Tuhan dalam hidup kita, kita tahu apakah kehendak Allah. Yosua mereka harus tahu tu, sebab Tuhan telah jelas katakan kepada Musa. Musa katakan kepada dia, kepada orang-orang yang ada, yang mereka mendengar, jangan biarkan satu pun hidup. Dia harus memusnahkan semuanya penduduk di tanah perjanjian itu. Tapi mungkin dia lupakah apa? Tapi bersyukur dia mengakui
Tuhan jadikan itu peluang bagi mereka untuk mendatangkan berkat kepada mereka. Amsal pasal 24 ayat 15 hingga 16. Jangan mengintai kediaman orang benar seperti orang fasik. Jangan merosak rumahnya. 16. Sebab 7 kali orang benar jatuh, namun dia bangun kembali. Tapi orang fasik akan roboh dalam bencana. Kalau kita tahu, kita bangun kembali daripada kesilapan dan belajar menjadi matang, pastinya kita akan diberkati. Amin. Saya mendorong kita semua jangan mengulangi kesilapan yang sama. Ya. Kalau di staf kah, adapun pelayanan, yang paling saya geram adalah kesilapan yang sama. Okay. Dia buat silap, okey, kami mengajar. Tapi kalau buat silap yang sama, sukar mau diterima. Apalagi kalau orang tu tidak mengakui kesilapannya. Saya harap kita semua dalam apapun, dalam bernyakan kamu, pekerjaan kamu, kehidupan kamu, dalam keluarga kamu, dalam hubungan antara suami dan isteri, antara yang berpacaran, pelayanan, apapun, kita harus mengakui kalau kita buat kesilapan. Bill Clinton, masih ingat siapa tahu Bill Clinton? Bill Clinton salah satu presiden daripada Amerika. Dia ditangkap sebab dia melakukan keselingkuhan dengan setiausahanya ataupun pekerja di White House. Waktu sampainya dia tidak boleh sembunyi sudah. Dia adakan satu press conference. Dalam press conference tu dia bercakap, harusnya orang tunggu beberapa kali dan mereka lihat dalam statementnya apa yang dia sampaikan tu. Adakah dia meminta maaf? Mereka hanya dapati 4 perkataan siap. Dia meminta maaf. Itu pun adanya but, kerana. Saya minta maaf, tapi apa kerana? Tetapi, ya, sentiasa dia sangat orang. Orang Amerika melalui kajian, mereka adalah orang yang sangat mengampuni. Kalau mereka ni ikhlas dan jujur. Ya, saya percaya sama juga hari ini. Kalau kita jujur, waktu kita buat silap, saya percaya orang-orang yang persekitaran kita ini tahu bagaimana menerima. Apalagi kalau di dalam Kristus, kalau kita buat begitu, kita dapat bergerak dan maju bersama-sama menjadi lebih matang lagi. Joshua itu adalah satu pengajaran yang sangat pahit. Bayangkan sebab orang-orang Gibeon, heavy ini, kan mereka diam di tengah-tengah mereka. Bayangkan kalau mereka ni bertindak membelot, mengkhianati. Sebab mereka berada di tengah-tengah mereka dan mereka bertindak keras dan membunuh orang-orang Israel. Apa yang akan terjadi? Okay. Tapi bersyukur sebab Tuhan yang melakukan sesuatu yang ajaib dan menukarkan kesilapan itu menjadi sesuatu yang dapat memberkati orang-orang Israel. Saya kurang pasti apakah keputusan yang kamu pernah buat, kamu menganggap itu satu kesilapan yang terpaksa kamu tinggal dalam satu perasaan kamu menyesal sebab kamu buat kesilapan itu. Hari ini di sini adalah tempat yang penuh dengan harapan di dalam Tuhan. Kamu mengakui Tuhan akan menyembuhkan. Kita perlukan penyembuhan daripada Tuhan supaya kita dapat bangkit berdiri. Kalau tidak, sentiasa tu iblis akan datang menuduh kita. Hei, kau tengok kau buat silap tu. Hei, kau tengok. Ya, itulah kau. Biarlah kita boleh bebas daripada segala tuduhan daripada iblis. Tapi kita terima penyembuhan di dalam Kristus. Amin. Mari kita berdoa. Semua anda datang kepada Tuhan buat waktu ini dalam keadaan
Dan posisi yang di mana kamu membiarkan Roh Kudus yang menggaji kamu. Biar Roh Kudus yang menyelidiki setiap perkara, setiap kalau ada kesilapan yang kamu lakukan. Mungkin Anda tidak pernah mengatakan, kongsikan dengan orang lain. Tapi Tuhan tahu. Tuhan tahu tu. Tuhan bukannya Tuhan yang ambil ataupun mencari alasan untuk menghukum kamu. Tuhan adalah Tuhan yang memberi peluang yang kedua. Kalau memang Anda buat kesilapan dan sampai sekarang kamu masih menyembunyikan diri dalam kesilapan itu, kamu tidak dapat bangkit dan bebas daripada kesilapan itu, rasa-rasa penyesalan, rasa bersalah, Tuhan mau menyembuhkan. Tuhan akan mengubah, Tuhan akan memusnahkan itu, supaya hidup kamu akan bebas daripada rasa dituduh. Sebab ini bukan daripada Tuhan. Tuhan mau Anda memiliki satu hidup yang bebas, hidup yang penuh dengan damai sejahtera, hidup yang penuh dengan sukacita, hidup yang tahu bahwa kamu dapat memiliki damai itu, yang juga Anda akan diberkati. Sama Anda datang kepada Tuhan, kalau kamu paham apa yang saya sampaikan hari ini, kamu tinggal dalam kesilapan itu, kesilapan yang sama. Kau tahu kamu tidak mau melakukannya sekali, tapi masih kadang-kadang sengaja, kadang-kadang tidak sengaja, kadang-kadang kau tahu, kalau kau tidak tahu langsung, tapi sudah biasa dengan kesilapan itu. Kamu tahu hidupmu tidak dapat bangkit, tidak dapat matang daripada itu. Tuhan mau menyembuhkan. Bukalah hatimu, biarlah Roh Kudus yang bekerja. Biar Roh Kudus yang bekerja. Biar Roh Kudus yang mengalir di tempat ini bekerja dalam hidupmu. Datang kepada Tuhan, mengakui kesilapan itu, dan biarlah Tuhan akan mengubah kesilapan itu menjadi satu berkat kepada kamu, menjadi satu pengajaran yang akan membuat kamu matang. Bercakaplah dengan Tuhan buat waktu ini. Dengan panduan yang Roh Kudus, katakan kepada Tuhan, Tuhan, aku buat silap. Inilah kesilapan saya. Bercakaplah dengan Tuhan. Syukur Abba Saka Rabba Shikiri. Shikiri Rabba Hanta Rabba Sata Rabba Shikiri. Santa Rabba Baba Kaba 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 Shikiri. Santa Heraba Saka Rabba Sotu Rabba Santari. Shikiri Rabba Haka Rabba Saka Bakiri Rabba Sata Rabba Shikiri. Saya percaya Tuhan mau berbicara dengan seseorang daripada kita, di mana kamu buat kesilapan, kamu telah membeli sebidang dana, tapi akhirnya kamu tahu kamu buat silap sebab tanah itu tidak berguna. Kamu banyak hilang uang, sampainya itu menjadi satu isu pergaduhan di dalam keluarga kamu. Tuhan mau membebaskan kamu daripada kesilapan itu. Kalau kamu mengakui kamu buat silap, serahkan kepada Tuhan. Tuhan akan jadikan tanah itu tanah yang akan memberkati kamu. Terimalah penyembuhan ini.
Kamu tidak perlu lagi tinggal dalam penyesalan itu. Kamu pun tidak perlu lagi menghadapi pergaduhan, pertengkaran sebab kamu buat silap membeli tanah itu. Tuhan akan memberikan penyembuhan kepada kamu. Bangkitlah daripada kesilapan itu. Tuhan akan curahkan berkat-Nya melalui tanah itu. Kamu akan lihat satu keajaiban, sesuatu yang dahsyat akan berlaku. Terimalah penyembuhan ini. Percayalah kepada Tuhan, Tuhan akan menyembuhkan kamu. Bapa kami, terima kasih sebab Engkau adalah Tuhan yang baik. Kami serahkan segala kesilapan yang kami telah lakukan. Ubahilah kami Tuhan, supaya kami menjadi seorang yang matang, yang penuh kebijaksanaan daripada Engkau Tuhan. Di mana waktu kami buat keputusan, kami akan mengambil dan bertanya kepada Tuhan, apakah kehendak Tuhan? Dan kami akan bertindak mengikut segala perintah-Mu Tuhan. Serahkan semua ini Tuhan, dengarlah doa kami dan bantuilah kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Jemaat dijemput berdiri untuk membaca pengakuan iman nesen. Semua, saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal dipernakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia dipernakan bukan dijadikan, sebab Dia satu dengan Bapa, maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus, Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, Dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, Dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab. Lalu Dia naik ke syurga, Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali ke dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak Dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Persilakan duduk. Ya, selamat tengah hari buat semua, selamat petang. Saudara-saudari yang terkasih, kita ingin mempersilakan buat saudara-saudari yang baru pertama kali ya menyertai ibadah kita pada petang hari ini. Ada di antara kita yang baru pertama kali? Ya, puji Tuhan, ada satu orang dan keluarga saya rasa. Ada 1, 2, 3, 4, 5 orang. Ya, puji Tuhan. Ada lagi? 5 orang. Oke, mari kita beri kemuliaan kepada Tuhan kita. Haleluya. Ya, jadi kita mendorong buat semua saudara-saudari yang terutamanya buat saudara-saudari yang baru pertama kali yang menyertai ibadah kita ya pada petang hari ini. Jadi kita mengalu-alukan kedatangan Anda untuk minggu-minggu yang seterusnya. Dan juga buat saudara-saudari kami yang ada teman-teman yang belum lagi kita dapat bersama-sama, ya kita boleh bawa mereka bersama di tempat ini. Dan kita terus saja masuk dalam kita punya pengumuman untuk pengetahuan buat semua. Kita punya penetapan yang akan diadakan pada 3 Mac dan hari ini adalah hari penutupan untuk mengantar borang. Jadi bagi saudara-saudari yang belum lagi mengantar borang untuk penetapan, ya sila antar ataupun berbuat demikian karena hari ini adalah hari yang terakhir untuk Anda mengantar borang tersebut. Dan kita ada
Minggu Provinsi. Ya, minggu lalu kita sudah beritahu bahwa minggu ini adalah Minggu Provinsi, di mana kita akan Anda boleh menyokong kerja-kerja provinsi dengan memberi sumbangan melalui pemindaan dalam talian ke nomor account Good Samaritan Church, atau menggunakan sampur persepuluhan yang terdapat di konter, atau masukkannya ke dalam kotak persembahan. Jadi kita tidak ada sampul ya untuk khusus buat provinsi ini, tetapi kita boleh menggunakan sampul yang ada di depan sana yang biasa kita gunakan. Tulis di sana untuk provinsi Minggu Provinsi ya. Dan buat pengumuman untuk nikah kudus ya, kita tidak ada buat pengetahuan saudara-saudari, ini akan ditangguhkan karena kita akan berikan tarik dan waktu yang seterusnya untuk nikah kudus tersebut. Dan pengumuman buat kita ada pengumuman bahwa saudara-saudari berikut yang telah menyerahkan diri untuk ditabis menjadi deacon ataupun padri oleh Bishop Sabah, terutamanya mereka yang ditabis menjadi deacon, Spenderi, Pastor Masri bin Remy, dan non-Spenderi Mr. Yong Fuk Choi, dan juga mereka yang ditabis menjadi padri ya, Reverend Nexman, Reverend Abis Madin, dan non-stepdaddy Reverend Richard Tang, Chok Ing, Reverend David Wong, Pin Hing, Reverend Albert, dan Reverend Chong Tai Wong. Dengan ini notis dikeluarkan supaya mereka jika ada yang mengetahui atau sebab alangan yang munasabah yang mengapa mereka tidak harus ditabis, ini menjadi sebagai padri atau deacon, dia hendaklah menyatakannya secara bertulis kepada Bishop Sabah. Dan ini adalah notis untuk pertama kali. Dan kita boleh mengantar notis tersebut jikalau ada secara bertulis kepada Bishop kita. Oke, ini sekian saja kita punya pengumuman dan kita akan masuk dalam doa syafaat. Mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan, terima kasih atas firman-Mu yang memperingatkan kami agar sentiasa mengakui dosa-dosa kami, agar kehidupan kami terus bertumbuh di dalam Kristus. Saat ini kami memuji dan bersyukur kepada Allah karena melalui Kristus kami beroleh kemenangan untuk berdiri teguh, tidak goyah, dan giat selalu dalam pekerjaan Tuhan, sehingga dalam persekutuan kami dengan Tuhan, segala jernih payah kami tidak akan sia-sia. Bapa di syurga, kami mau berdoa juga untuk gereja, kami mau berdoa untuk semua ketua keluarga di gereja kami, agar terus kuat untuk memimpin keluarga masing-masing dalam kehidupan rohani mereka, agar ketua-ketua keluarga menjadi teladan kepada anak-anak sebagai waris kerajaan Allah di masa akan datang. Kami mau berdoa juga untuk sambutan yang menggalakkan, untuk latihan modul praktikal 4, cara berdoa dengan berkesan bermula pada 7 Mac, supaya lebih ramai lagi pemimpin dan jemaah yang tergerak hati untuk mengikuti latihan modul praktikal ini agar dapat belajar dan berdoa dengan berkesan. Tuhan, kami mau berdoa juga untuk Minggu Provinsi. Kami berdoa agar untuk wilayah Asia Tenggara, khususnya untuk empat diocese Sabah, Semenanjung Malaysia, Singapura, dan Kuching, agar kekal bersatu dan kuat. Kami berdoa untuk rancangan dan strategi untuk meluaskan kerajaan Allah dalam masing-masing diocese dan melalui usaha misi. Tuhan, kami mau berdoa untuk negeri Sabah, kami berdoa untuk perlindungan Tuhan atas semua pelajar di negeri ini. Kami berdoa untuk kebijaksanaan pihak pengurus sekolah,
untuk melaksanakan pematuhan SOP yang ketat, terutamanya untuk perlindungan daripada jangkitan COVID-19 kepada semua pelajar SPM dan STPM. Tuhan, kami mau berdoa juga untuk negara, kami berdoa untuk perlindungan Tuhan atas negara kami. Kami berdoa agar Tuhan menetapkan angkatan surgawi Tuhan untuk mengawasi kota-kota dan masyarakat di negara kami, agar negara kami bebas dan dipulihkan dari masalah pandemik, ekonomi, dan bencana yang selalu mendatangkan kekhawatiran kepada semua masyarakat. Kami mau berdoa agar semua rakyat yang mengalami masalah akan terus mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan mereka. Tuhan, ini doa kami serahkan ke dalam tangan Tuhan, hanya di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pengakuan dosa. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini sehingga diberikannya anaknya yang tunggal Yesus Kristus untuk menyelamatkan kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Semua Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu dari segala dosamu, melalui Yesus Kristus Tuhan kamu. Dia meneguhkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Saya mempersilakan Anda semua berdiri untuk salam kesejahteraan. Sekarang karena kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan perantaraan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh yang demikian kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Saudara dan saudari yang dikasihi dalam Tuhan, damai sejahtera Tuhan selalu beserta kamu. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Damai sejahtera. Angkatlah hatimu. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Bukan saja patut, bahkan adalah kewajiban kita dan kegembiraan kita selalunya dan di mana-mana sahaja mengucap syukur dan pujian Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi. Dan sekarang kami bersyukur sebab dalam kedatangannya untuk berdiam di antara kami, Dia menyatakan cahaya kemuliaannya dan membawa kami keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan penghulu-penghulu malaikat dan semua kaum surga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah daripada segala kuasa dan keperkasaan, surga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang maha tinggi. Semua dipersilakan duduk. Sekarang kita mempersiapkan hati kita untuk menerima perjamuan suci. Semua kemuliaan kepadamu, Bapa kami di surga, sebab di dalam kemurahan-Mu, Engkau menyerahkan anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus, untuk diseksa dan mati di atas kayu salib untuk penebusan kami. Di situ Dia telah membuat pendamaian yang penuh untuk dosa-dosa seisi dunia
dan mempersembahkan dirinya sendiri sebagai korban satu kali sahaja untuk segala dosa kami. Dia telah menentukan dan di dalam Injilnya memerintahkan kami untuk melanjutkan perjamuan ini sebagai peringatan abadi akan kematiannya yang sangat tinggi nilainya sampai dia datang kembali. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakanlah supaya melalui kuasa Roh Kudus kami yang menerima kurnia-kurnia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan Anak-Mu Yesus Kristus penyelamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bagian dalam tubuh dan darahnya yang sangat berharga itu. Pada malam Tuhan Yesus dikhianati, dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan roti itu dan membagikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makan. Inilah tubuh aku yang diberikan untuk kamu. Buatlah demikian sebagai peringatan akan aku." Begitu juga setelah habis makan, dia mengambil cawan serta mengucap syukur, lalu memberikannya kepada murid-muridnya serta berkata, "Minumlah ini kamu semua. Ini adalah darah aku, darah perjanjian baru yang dicurahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku." Bersama-sama kita mengisytiharkan, Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh karena kita mendapat bagian dari satu roti. Berbahagialah mereka yang dijemput ke perjamuan domba. Karena kita bersukacita dan memuliakan Allah. Kurnia Allah adalah untuk jemaah Allah. Dekatilah dengan iman dan dengan rendah hati. Terimalah roti dan air anggur ini sebagai peringatan bahwa Kristus mati untuk kamu, serta menerima dia dalam hatimu dengan iman dan syukur. Amin. Tubuh dan darah Tuhan kita Yesus Kristus kiranya melihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Jadi untuk yang kali pertama datang ke gereja Anglican Good Samaritan ini, Anda maju ke depan dan ada 4 kotak. Jadi kotak yang khusus Anda pergi ke kotak itu, berdiri di kotak itu, dan Anda angkat tangan Anda begini menunjukkan Anda sudah ditetap, supaya kami tahu Anda sudah ditetap dan kami berikan roti ini untuk Anda.
Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Bersama-sama, Bapa kami di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa syukur. Allah kekal Bapa kami yang di surga, kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus penyelamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darah-Nya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai dan kurniakanlah kami kekuatan dan keteguhan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Saya menjemput Anda semua berdiri, mari kita menyambut berkat daripada Tuhan kita. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Saudara dan saudari yang dikasihi oleh Kristus, pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Mari kita beri kemuliaan untuk Tuhan kita sekali lagi. Menyembah indah kemuliaan-Mu.
Ibadah kita sudah selesai. Tuhan memberkati. Jumpa minggu hadapan.